الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дица жакъа Аллагь субхӀанагьу ва тагӀала бицине буго Къурайшияца КагӀба баялъул. Гьаниб жаниб гӀажаиб гӀемерал къисаби рачӀунел нилъее цоги-цоги батӀа-батӀал аварагзабазда хурхарабиха. КӀудияб щиб буго? Аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассалламасул 35 сон араб мехалъ, гьебго кьучӀаб рагӀиялда бан, кутакаб их, цӀадалги ран бачӀан, ихал рачӀанила Маккаялде. Гьанже гӀемерисеб их, ихал итак рачӀун дуро мегӀералда, кӀиябго мегӀералда кьоги бакълъи дов, гъол удилан ихадаса, гъоб именно их бачӀунеб рахъалъе гъоб цо къед гӀадаб ракьул гохӀ букӀанила гъоз абун, Къурайшияцаха цебе-цебеги. Амма гьаб салалъ кутакалдаго кӀудияб бачӀана гъоб гохӀалда тӀасан кӀанцӀун бачӀанила гӀемераб гъоб иха. Гьеб гьединаб тӀасаги бачӀун, гьеб цинги КагӀба рукъалде жанибеги лъугьанилан. Гьанчи хӀежалда кӀвар чиясда бихьула, сутидаги рихьула гьадилан, гьадин чиясул гьадин квер борхун, гьадилан борхараб квералда баччанаб тӀад бугьун цӀа гьанчиха. Гьеб мехалъ цо гӀодобго букӀунгун цӀа бичин лъел букӀунеб гьадилан КагӀбаялъул нуцӀаха. Гъоблъин гьагъаб, гъобе жанибеги лъугьанила гъоблъин КагӀбаялде жанибе, цинги гьал къадалги гъолъ рихъ-рихъизарунила гьаб КагӀба рукъалъул. ТӀадеги гьелда цебе, гьаб их жо бачӀинелде цебеги, КагӀбаялда тӀад бан букӀараб, бигъун букӀараб гъоб хам, гъолда цӀаги ккунги итак букӀанила гъоб, гьагъаб гьажаралда хадуб цӀа гъобаги ккунги загӀиплъун гъоб КагӀба рукъ. Гъоб бахур, нилъеца абулеб цо бахур махӀ бецинзе бухӀуларищха? Гъодинаб цебе цо чӀужугӀаданалъ гъоб бахур гъоба жаниб бухӀулаго, цо гьури жо бахъун батила гъолъул гьалжал теретилищ гъодинаб боржун жо. Гъоб жо боржунги ун, багӀараб бакӀлъи дов хамалда гъобги щун, гьадин цӀаги рекӀун полностью хам букӀана бухӀун. Гъолъги итак букӀанила киса-кибего цо загӀиплъабун къад гъоб КагӀбаялъулха. Гьаб бачӀанила, гьаб бачӀин цинги вообще-го гьабунила гьаб загӀип гьаб КагӀба рукъ. Гьанже гьеб мехалъ гьелеб именно лъинги кӀанцӀун, гьединаб загӀип гьабураб мехалъ, гьеб мехалъ КагӀбаялъул борхалъи букӀанила ичӀго гьаб зирагӀ, гьаб локотха, расстояние, гьаб где-то 50 сантиметров. Цо локот, гьанже 4 метр, 4 метрги хадубги, 4 метр хадубги букӀун борхалъи КагӀба рукъалъ гьеб мехалъ, гьадинаб загӀиплъараб мехалъ. Гьеб кканила сабаб КагӀба рукъ цӀидасан гьаз цӀи гьабиялъеха. Гьеб мехалъ аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассаллам букӀун буго 35 сон, кьучӀаб рагӀиялда рекъон, именно гьелеб жо ккараб мехалъха. Гьанчи гьадин цебе именно гьеб мехалъ гъоб КагӀба рукъалда тӀохги букӀун гьечӀо. ТӀохги букӀун гьечӀо КагӀба рукъалда, гъоб нуцӀихъан жанире лъугьараб кваранаб рахъалъ цазуго цо хӀавузги букӀун буго дон кӀабурабха. Гъоб КагӀба рукъалъе кьураб боцӀи-мал гъобе жаниб рехулеб букӀун буго гъобе. Цо къоялъ гьединаб гъоба букӀиналъ гӀемераб боцӀи-мал гъваридаб жо букӀун батила, гъоб бикъизе вачӀарав чи вортун вуго жанив, тӀаде вахарав чи вортизе вортун хун вуго жанив чи. Гьадинаб хӀавузги букӀун буго, донкӀи букӀун буго жаниб гьеб мехалъ гьазул. Гьагъаб Жургьум нилъеца абураб цо къабила бугищха ва цо ИсмагӀил аварагасда хадуб бетӀерлъун рачӀар гьагъазул заманалда букӀунго чи вачӀун вуго бикъизеха. Гьединцин жанивеги ккун гьалаклъанила гьав. Цоги цо гьаниб гьелда хутӀараб, именно гъоб бикъизе вачӀунеб хурхараб къиса буго гьаниб бицуна. Гьеб именно гьав чи тӀоцевесан вачӀараб мехалъ гьалаклъичӀила кӀиабилев гьав вачӀиневде. Ай гъодилан тӀоцеве гъойги вачӀун, гъоб бикъизе вачӀарав гъов чи вортанила гъой гъоб Жургьум тухумалъул заманалдаха. Хадуб БетӀергьан Аллагьас цо борохь бижанила гъобаха. Жибго чӀегӀераб, жибго хъахӀаб борохь, хъахӀаб жибго борохь, бетӀерги рачӀчӀи жинда чӀегӀераб. Гьале гьав чи цӀодизе вачӀун гьадусанха. Гьаб борохь цинги кӀудияб жоги букӀунго, гьаб цӀел гӀадаб бетӀерги бугеб. Гьадинаб КагӀба рукъ цӀунун букӀунеб букӀунго тӀаде вачӀав чи, кӀиабилеб цинги гъоб цӀодизе вачӀараб мехалъ гъоб борхьица чӀванила гъов чи. Гьединаб къисаги буго цо, Гьаниб бицунаха, гьелъул хӀакъалъулъ, гьаб борхьил хӀакъалъулъ. Гьединацин къватӀибеги бахъунанила гъоб борохь. Гьадин къватӀибе бахъун, бакъалдеги бахъунги букӀунала, гьадинаб гъоб Аллагьас бижун букӀанила гъоб борохь гъоба, гъоб цӀунизе гъобха, гьаб КагӀба-рукъ цӀунизе гьадинабщинаб жоцаха. Гьебмехалъ гьеб сабабги ккун, гьазе бокьана къурайшиязе биххизе гъоб, рихъи-хунгалъул къадал. Биххизе, цинги гьал хӀадурана цӀидасан гъоб базе. Щулаги гьабун базе, нуцӀаги борхат гьабизе, гъоб гӀодоб букӀараб, цинги жибгоги къадалги рохат гьабизе, нуцӀаги борхат гьабизе, гьаб болъоялдасан рахун гурин тӀаде рахине кӀвезарун. Гьале хӀанчи бугеб гӀадинха. Гьанже чиясдасаги борхат гьабухъун нуцӀа бугеб. Гьединан данделъанила. Кинавниги дора ракӀарал къурайшазул, кинавниги кьибилал тухумал ракӀаранила, данделъанила гъол ганчӀал раччизе, гъолъие гъоб биххизе цинги, гъолъие цин ганчӀал ракӀаризеха борхат гьабизе бугелъул. Гьагъаб цоцахъе ракӀал кьун, сачалат гьаричӀунха, чӀанхъаричӀогун кинавниги гьагъал тухумал хӀалтӀанила гъол ганчӀал раччизе гъури, КагӀбаялде сон жиги гъоб биххилел руха. Гъолъие цинги гьаз гьединго бацӀцӀад гьагъаб нафакъаги хӀадурана, гьаб нилъеца цебе гьаб хӀажизабазеги гьаз бацӀцӀадаб гурин кьолареб букӀинда, гъоб рибалъул гуреб, зулмуялдалъун бахъараб гуреб, цинги цоги-цоги гуреб, хӀарамаб гуреб, бацӀцӀад нафакъа гьелъиеги хӀадурана. Гьелъиеги ккана гьазул къисайилан вугозе Абу Вагьаб бину ГӀамру бину ГӀабидил абурав чи. Гъодинал гъол ганчӀал гъолъие ракӀаразе лъугьарабан гьединго цо хӀарамаб бакӀалъа, зулмуялдалъун бахъараб гамачӀ къвалакьги ккун гъоб КагӀба-рукъалда баччизе вачӀунев вукӀанила гъов, гьаб гамачӀ гъосул гьадин кодоб букӀараб бортунги ун, жибго гьагъаб жинца гъоб босараб бакӀалъе анила нахъе, гъоб гамачӀха. Гъосул гьадинал гъобе босула. Цинги гьасги абулеб буго, гьас абуна цинги гьал къурайшиялда, нужеца гьеб рукъ, гьеб КагӀба базе, нужерго бацӀцӀадаб боцӀи-мал гурони, нужеца гьеб бакӀалъе жанибе кьоге, биччаге, абунила гъосха. Гьединан аварагги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьагъазда цадахъ гьаб бакӀалъ гьагъаб баччула вукӀана. Бухарицаги Муслимицаги Жабир ибн ГӀабдуллагь ал-Ансари, радияллагьу тагӀала гӀангьу, гьезда цебе хӀадисалда абулеб буго, гьеле КагӀба-рукъ балеб мехалъ ГӀаббасги аварагги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, рукӀанила ганчӀал раччула, ГӀаббасица цинги аварагасде абунила, гьеб дила гъоло изарилаб жо гъоркьан ретӀе, дуца гьеб дурго гьаниб гъанжи бетӀералда тӀад лъе, нилъеца цебеги бицун букӀараб. Гъозул букӀараб гӀадат гъодинаб, бигьа букӀин абак унтун гуртӀизеха. Гьадинан лъола аварагас гъодинан гьабураб мехалъ, гьабураб хӀалалда вортун анила ракьалда тӀад. Вортун анила, цинги аварагас берал зудер ралагьанила, зудиб цинги ахӀулеб буго гъосде цинги гӀаврат какай, ай, дуца дуреб гӀаврат рахчейилан. Цинги авараг ахӀданила, цинги жиндираб изар аб гъоркьан ретӀел букӀухъе, жиндир гъоркьехун бухьейила ахӀданила авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Цоги риваяталда буго, гъодинан вутлараб мехалъ ГӀаббас асхӀабас жиндехунго къан гьадинан къвалакьа вачана авараг лъалдаса арав чи цӀехана аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, щиб лъараб жо гьединан гъос бицана цинги, гьаб зобалдасан жинда гьаракь рагӀанила, гьаб гӀаврат рахчейилан абуха. Гьаб нилъеца махала лъабго случаялда гьаб бакӀалъ гъоб авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цӀур гьабугоха нилъер цояб случай, гьединан авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цӀунаро. Гьединго аварагасул, имам СуютӀияс аварагасул хаслабазул хӀакъалъулъ хъвараб тӀахьида абулеб буго гьебго, киданиги аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьеб гӀаврат бихьичӀо. ГӀаврат бихьичӀо аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъеца бицанха гьавураб мехацаги. Гъодинан гъоб бихьичӀолъи, гъоб сунат гьавурав гьави вижинго гъоб бугила хӀикмат аварагасул гӀаврат бихьун гуртӀизе. Гъоб гӀаврат бихьуледухъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вукӀанигил абулеб буго хадубги имам СуютӀияс, гьагъазул гьагъаб берада Аллагьас пардав гьабуланила цебе, аварагасул гӀаврат бихьун гуртӀизе. Гьадин босани, гьитӀин авараг вукӀиндаги эбелалъги гъов хьихьун вукӀарав Умму Айманица гьитӀинав вугеб мехаца гъов мисалалъе босани бихьичӀун вукӀунарелъул. Гьадин абулеб буго, цинги гъоб бихьулеб хӀал буго, цинги гъозул цебе пардав чӀезабулан Аллагьас гъосул гӀаврат бихьун гуртӀизе. Гьеб цинги хаслъи бугила аварагасул, киданиги аварагасул гӀаврат, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, бихьичӀила. Гьанчи, гьел гьанчи бакӀару гамачӀгун къурайшиял ана гьелде аскӀор гьанчи уже биххизе. ГамачӀги бакӀару цӀидасан базеги гамачӀги бакӀарунха, кутакалда цинги цӀодоргоха, дал хӀинкъунги ана гьел, щай хӀинкъун, хӀинкъун БетӀергьан Аллагьас цо гъоле гъобго Аллагьасул цо бакӀа-гьечӀолъи бихьун цо балагь жинде тӀаде бачинеб абунха. Цинги гьединанги абуна гьес аскӀор гьел, цеве цо ГӀамр бин ГӀаидил абурав чи гьеб биххизе, гьеб КагӀба лъун ккараб мехалъ гъусе ккараб жоги бихьунха, гъозда гьалаклъунха. Гьебгоцин гъозда бихьидаха, гьаниб жеги бихьизе буго, жеги хадуб Абрагьат ккезе буго. Гьав ГӀамр бин ГӀаидил абурав чиги гьеб заманалда цеве гъов цо биххизе лъугьун ккунго, КагӀба гъодилан гъов гьалаклъиги бихьун, гьелъ цӀакъ хӀинкъун рукӀанила гьал. Гьанчи Ибну ИсхӀакъица бицунеб буго, гӀадамал сорона гъодилан гъов биххизе уже ракӀарараб мехалъ хӀинкъанила гъов биххизе. Гъодаса ратӀалъанила гъоцин, гьаб гамачӀ баччун букӀанги ратӀалъанила, хӀинкъанила гъол, гьелебго балагь тӀаде бачӀунеб абунцинги. Валид ибн Мугъиратица абунила гъоздецинги, нужее гьеб биххиялдалъун гьеб къачӀазейищ бокьун бугеб, ялъуни нужеца гьеб квешлъиялъ биххулеб бугебищин, гъодилан гъол гӀадамал хӀинкъараб мехалъха, абунила гьас. Гъоз абунила, гьечӀила жеде, гьеб гьединги загьирлъун рехъихъун къадалги щула гьабизе, наоборот, гьеб къачӀазе, гьелъие лъикӀлъи гьабизе бокьун бугила жедейила абунила. Цинги абула Валид ибн Мугъиратица, БетӀергьан Аллагьас лъикӀлъи гьабулев чи гьалак гьавуларин. Гъоз абунила цинги, щивила хайде тӀаде вахин, тӀаде вахин гьеб биххизе. Валид ибн Мугъиратица абунила, жив вахинила, тӀаде вахинила, жинца байбихьилила биххизе. Бакъ босанила гьас гъоб газаги, ваханила тӀадеги, Аллагь, гьадинанги абулаго, я БетӀергьан Аллагь, дуца гьеб КагӀба хӀинкъизабуге. Жив тӀаде вахун биххулеб мехалъха, ай, гьеб хӀинкъизабуге, гьелъие гьеб КагӀба рукӀалъе нижее лъикӀлъи гурони бокьун гьечӀо, БетӀергьан Аллагьилаги абулаго ваханила гъов тӀадеха. Цинги дур диналдасаги кьурун, гьеб КагӀба рукъалдехун гъоб адабги тун гьеб биххулебги жо гуро, БетӀергьан Аллагьилаги абун ваханила гъов тӀаде. ГӀадамалги балагьун чӀун рукӀана цинги гъодиланго щиб досие кколеб, тӀаде вахун гъосул биххулеб мехалъха. Гьанже бихханила, сордо щванила тӀаде, гъоз абунила, гъоз жеги гъвайчӀила расги. Гьав Валид бин Мугъиратица гурони КагӀбаялда расги гъвайчӀо, гъоз абунила цинги жал балагьун чӀелил, нилъ балагьилил, абунила гьаз. Гьаб сордоялъ, гьаб биххиялъухъ гьасие Валидие щибниги жо лъугьинчӀони радалиде, гьасие цо авара жо ккун батичӀони, радал рачӀинилаха нилъ гьенире. Гьеб цӀидасан дальшеги гьеб биххизеха. Гьесие щибниги жо лъун батичӀони, гьеб гӀаламат бугила БетӀергьан Аллагь рази вукӀин нилъеца гьабулеб гӀамалалда. Радал вахъанила Мугъиратги, Валид бин Мугъиратги, расгиги лъунчӀун живгоги бищун цеве анила радалгоги вахъун дове гъоб биххизе, гӀадамалги ракӀаранилаха биххизе. Бихханила, тӀасабихъе бихханила. Гъоз гъоб гьаб Ибрагьим аварагас гъоба лъураб кьучӀалде щвезегӀан. ГӀалайгьиссалам, кьучӀалде щвезегӀан, гьаб кьучӀалде щвараб мехалъ цо гӀурччинаб гамачӀги батанила гъоз доба. Гьаб вараниялъул тӀад букӀунеб мугъ гӀадинаб, гьаб гьода гӀадинаб щибги батанила гъоба гъозда гӀурччинаб гамачӀ, гьаб Ибрагьим аварагасул цо гӀаламат гьаги букӀун батила, гъоб кьучӀалде щванила абураб жо Ибрагьим аварагас, гъодинаб гамачӀги батанила гъозда гъобаха. Гьанчи гьаб гъоб уже кьучӀалде щвараб мехалъ, гъоб кьучӀалде щвараб мехалъ, гъодиланго гъоцинги ганчӀун нилъецаги абурищха, гъоб кирбич букӀа, гамачӀ букӀа, тӀад лъунги, масала, нилъеца лом гӀадаб жоги босун гьоркьобеги бегьун рорчӀизарурищха ганчӀ, гъодиланго рорчӀизарун биххулеб букӀун гъозул, гьаб тӀаде кьучӀалде щвараб мехалъ гьедиланго, гъодиланго тӀасабихъ биххулеб букӀун, гьадилан гъоб гьоркьобе гъоб лом гӀадаб жоги бегьун борчӀизабулеб букӀун чи, гъоб гамачӀ багъаризе лъуна. Гъоб гамачӀ гъосулан гьоркьоб къазан гъос багъаризабураб мехалъ, цаха полностью хутӀарабщинаб кьучӀ КагӀба рукъалъул багъаранила. ГӀадамазда цинги кутакаб цо кунчӀиги бихьанила, гъоб ганчӀида гьоркьоса, гъос багъаризабураб ганчӀида гьоркьоса бачӀина, вообще цо чияс гъолъухъ балагьизецин кӀоларебха, гъодинаб кунчӀи бихьана гъозда. Цинги, ай гьадин Аллагь цӀуналев, цинги гъоб кьучӀго танила гъоз. Гъоб кьучӀго танила гъоз. Гъодилан гъоб биххулаго, цояб уголалда Къурайшиязда батанила хъвараб, тӀамачха, сирияния мацӀалъ хъвараб, гьаб гъоло Адам аварагасул мацӀуго, Адам авараг дуниялалда рещтӀараб мехалъ, малаикзабаздаса балъго Аллагьас Адам аварагасда малъараб мацӀ, гьагъаб мацӀалда хъван батанила гъозда гъоба, гъоб жидеда цӀализе лъачӀун цо жугьутӀазда лъанила гъоб цӀализе, гъоба хъван ккола цинги: «Ана Аллагьу зу Бакката», жив вугила БетӀергьан Аллагь, гьаб Маккаялъул БетӀергьан. Жинца гьаб Маккаги жинца бижанила, гьагъаб кинабниги анкьалго зобалги, анкьалго ракьалги жинца бижараб къоялъ, жинца цинги гъоб бакъ-моцӀ бижараб къоялъ. Гьеб мехалъ бижанила жинца гьаб Маккаха. Жинца гьелда сверун щулиял КагӀбаялда сверухъа ругила анкьго мегӀерги, ва Абу Къубайс, цинги Сабир, гъодинал батӀа-батӀа мегӀерал хадур киса-киса мегӀер гьечӀищха, цинги щулиял, жиндир цинги тӀаса рехизе щукӀун гъол ганчӀалги рачӀунарел, щула чӀарал гьединаб анкьго мегӀерги бугила гьелда сверухъа. Гьединаб батани гъозда цояб гьалаб уголда хъванха. Цоги уголдаги батанила гьединго хъвараб жо, «Маккату баладуллагьил хӀарам», гьаб Макка бугила БетӀергьан Аллагьасул шагьар, хӀарамаб шагьар. Цинги гьенибе ризкъиги бачӀунила, цинги лъабго батӀа нухалдасан, гьединаб батанила гъоба хъванха. Цогиги батанила хъвараб жо гъоба, гьадинал рагӀабиги ратанила гъоба, щив чи вугониги жинца лъикӀлъи бекьарав чи, ай, гьес бакӀарилила гӀадамал бахиллъилеб хӀалда лъикӀлъиха. ЛъикӀлъи бекьа, лъикӀлъи гуро щибха бакӀарилев. Гьединаб жо батанила хъван цоялда цинги, щив чи вугони цин квешлъи жинца бекьарав ватарав, гьев чияс бакӀарилила цин пашманлъи гурониха. Жинца цинги квешлъи бекьарав чи, гьесда цинги гьениса квешлъи гурони гьесихъе тӀадеги гьесиеги щвеларила абурал гьединал рагӀаби ратанила гьенир хъван абулебго. Цинги гъоб ХӀижру ИсмагӀилалда жанибги гьединго батанила гьебго хъвараб жоха хъван, лъабго мухъ батанила гъоба хъван, ИсмагӀил гъоб чалиха, гъоращун гъоба жаниб батанила хъван, гьебго лъабго мухъ батанила хъван, «Ана Аллагьу зу Бакката», жив вуго БетӀергьан Аллагь Маккаялъул БетӀергьан, жинца гьебги бижана, гьеле гьединго цинги жинца цинги моцӀ-бакъ бижараб мехалъцаха гьединан гъоба цере рукӀарада жо кӀиабилеб мухъалда букӀанила хъван, жив БетӀергьан Аллагь вуго Маккаялъул БетӀергьан, жинца бижана гӀагарлъи щула гьаби, жинца бижана гӀагарлъи щула гьаби РахӀимилан абухъеде. Цинги жинца гьелъие цӀарги жиндирго цӀаралдаса кьуна. Ар-РахӀман гьечӀеха БетӀергьанасул гурхӀулел жо, гъодаса цӀарги кьуна жинца гьеб гӀагарлъи щула гьабиялдеха. Щив чи вугони жинца цинги гьеб гӀагарлъи щула гьабулев, жинцаги гьев вугун щулалъи гьабизе буго, ай жив гьесухъ валагьизе вуго, гьеб гӀагарлъи жинца тӀолев чи живги гьесдаса тӀезе вуго. Гьединаб бугони кӀиабилеб хӀушада хъвараб жо батанила ва лъабабилеб хӀушада батанила гьединго жив БетӀергьан Аллагь вуго Маккаялъул БетӀергьан, жинца лъикӀлъиги бижана, квешлъиги бижана. Рохел бугила гьев чиясе, жиндир кодоб цинги лъикӀлъи бугев, цинги балагьги бугила гьев чиясе, жиндир кодоб квешлъи бугев чиясеха. ЛъикӀлъи кодоб бугев чиясе рохел буго, квешлъи кодоб бугев чиясе квешлъи бугоха, балагь бугила. Гьединаб гъущиб батанила гъобаха хъваралъул. Гьанчи гьаб къадар рикьулеб мехалъцаги гьебго ункъихъе бикьун букӀуна гьаза Макка, гьаб КагӀба биххизеха. Биххизеги ункъихъе бикьун букӀуна, цо гъоб чӀегӀераб гамачӀугебги, Рукну Яманила абулеб чӀегӀераб гамачӀуда добехунги уголда гьоркьоб цо кӀиго-лъабго тухум, цогияб цо кӀиго-лъабго гьедиланги абун бикьун букӀана гъозул. Гьадиланго тӀаде гъоб къадар рохулеб мехалъцаги букӀана гъозул бикьунха. Гьадин тухумахъе свердасан бикьун букӀанила гьаб КагӀба биххиги байгиха. Гьанчи гъоб биххана гьаб, гьелъица абунаха гъоб щибги букӀинчӀо. Гьаб тӀохги букӀинчӀо гьалда. Гьанчи гъодинаб гъоб биххараб мехалъ, доб Жидалда, доб залив, Красное море гьечӀищха, доба доб порт букӀун буго хемаца гамур рачӀунеб. Добе бачӀунеб букӀараб гама, гьаниб цо риваяталда абулебго, румазул ханасул букӀанила гъоб, доб Йеменалда жидерго гъол персаца бухӀараб келес цӀи гьабизе бачӀинаб букӀараб гама, гъоб абжуялъул, мраморалъул, гъол хӀубалги, батӀа-батӀа месед гӀарацги жо къатӀазе бачӀинаб букӀараб, гъобгун цахӀ букӀараб гама букӀанила гъоб, гъоб гьуриги бахъун ха, гъоб ралъадги багъарун, гъоб гӀанкъанила бек-бекун гъоб, гьемец гъоб цӀулал букӀунеб букӀараб, гъоб бек-бекун ай гъоб хванила гамаха. Гъоб хвараб мехалъ гъодила гъоб цинги гьанаб, гьалана гьурталда, гӀемер рикӀкӀадечӀого букӀанила гъоб Жидалда, гьагъавго Валид бин Мугъират цо къокъа къурайшазулги бачун анила дове, гъоле гъоб гамида рукӀарал хъарщал ричун росанила гьаз, доб КагӀбаялъе тӀох гьабизе. Гъовги хӀадуранила гъоз берцинан гъуржуялъе, КагӀбаялъе тӀохалъеха. Гьенив цинги вукӀун вуго гьеб гамил, гъов главный вукӀун вуго гьеб гъужуязул, Бакъумила абурав гьев румавха, жив строитель вугев, махщел вугев базеха, бокьараб бакӀ базе, гъовги вачанила гъоб цадахъ, уже гъоб биххун бугелъул кьучӀалде щвезегӀан гъоб базе. Гьалав именно румазул Бакъумила абурав гьав лав строителас банила гьаб КагӀба, тӀохгиха. Цоги риваяталда абуго, СагӀид бин ГӀасила абурав чиясул, гьав тархъарав лагъ вукӀанила цоги Бакъумилаги абунха. Амма гъов абулавго гъов цӀула уста рукӀанила. Гъос гӀемерисеб гъоб тӀохалъул иш гьабунила, гъурасан гъоб гамидаса рахъарал хъашалги росун, гъо хӀадуран гъоб тӀохалъеха. Гьун гӀемерисеб кинабго жо банила гьалав персас, ав римлянасха, римлянас банила, бакъунила гьаб КагӀбаха. Гьанчи гъодлан рикьизе рикьуго балаго, чӀегӀераб гамачӀалде аскӀоре гъол щвараб мехалца, гьеб мехалца къецентана киналго къабилаби. Щиваб къабилалъе бокьун букӀана чӀегӀераб гамачӀ жинца-жинцаха жинди-жинди къабилалъ гъоба лъезе. Гьединан уже хӀадуран гьел уже цоцалъенеха рагъизе, рагъ ккезе ккун букӀана, уже цоцалъги рекъон цо-цо рикь-рикьун гьадинса цо чанго-танго тухум цоцалъги рекъон цоцазе цинги кумек гьабизеги бицун уже гьагъадинан цоцалъе инехъин рукӀанила гьел, гьагъадинан уже цоцазе къотӀицин букӀана абун хвезе рагъезе рукӀинелъухъила гьанха. Гьединан гьабун кӀанила гьеб къец гьезул ункъо ялъуни щуго къоялъ гьагъадинан хутӀанила гьеб, хадур гьел ракӀаранила Масжидул ХӀарамалде жанире. Цинги Умайят бинул Мугъиратила абурав чи вукӀун вуго гьезулъ бищун кӀудияв, кинавниги гьел гӀарабазул, гьел къурайшиязул тухумалъа бищун херав, бищун кӀудияв кутакалда, цинги жуги къадру-къимат вугев кутакалда сахаватав. Ва сапаралъ инаго цояги чиясда цадахъ кигӀан гӀемерисеб сапаралъ ругел чагӀи ругониго квен босе толароан гъос. Гьаб кинабго гъозе гӀарабгощинаб жо, цинги гъос босулаан гьединан, цинги къадру-къимат вугев вукӀун вуго гьев. Гьес абун буго гьазде цинги, я къурайшиязул агьлуйила, нужеца, нужер гьеб, нужеда ккараб гьеб дагӀба къотӀизе, Бабу Бани Шайбатила абураб доба бугеб доб нуцӀа, гьанчи Бабу Саламила абулде. КагӀбалда доба Маккалда бугеб нуцӀа Бабу Салам, цебе Бабу Бани Шайбат, гьеб нуцӀа, гьенисан тӀоцеве жаниве вачӀарав чияс нужеда хӀукму гьабизе, давайила динаб къотӀизе разилъанила киналго. Гьеб буго цинги чӀегӀераб гамачӀги Рукнул Ямани дойхун гьагъалда гьоркьоб, гӀемерисеб нилъ гъоре жанир рачӀун ракӀа буго. Гьагъаб мугеб буго Бабу Салам. Гьел разилъанила киналго гъодилан гьабизеха. Довасан цинги жаниве вачӀанила авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, тӀоцеве вачӀарав чи авараг вугила, вихьараб мехалца гьев Аминила гъозда цӀар лъараб божи вугев, жинца киданги божиялъе хилиплъи гьабичӀев вуго абуна гъов вихьараб мехалца гъоз. 35 сон ретӀинав чи авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гъозда гьоркьов, гъов тӀаде щвараб мехалца бицанила гьаз ккараб гьадинаб жо буго, жедер гьадинаб къотӀиялда рачӀун руго нижилаха. Цинги аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жинхъе цо чухъа кье, горде кьен хатӀасан ретӀулеб, амма цоги риваяталда абуго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жиндирго гьагъаб чухъа тӀибитӀанила гъоба. Цо риваяталда гъозухъа босанила, цоги риваяталда жиндирабго тӀибитӀанила. ТӀибитӀун гъобгун, тӀибитӀизе тӀибитӀун аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, щивас гъоб гамачӀ жинца жиндирго квералъ хвезехун бакьулъ лъунила гъоб чухъалъуги, щибаб къабилаялъ цо-цо тӀох ккейила абунила, гьанчо къабилаялъул бутӀруцаха, киналго къабилаялъ букӀинищха, щибаб гъоб къабилаялъул бутӀруца цинги гъозу бищун гъол чӀахӀияца ккунила щибазда гъолъул тӀох, тӀохги ккун, уже доба лъезе непосредственно гьадаб бакӀалъ аварагас босун гъобасан цин жинцаго доба гъобги лъунила, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас. Гьанчи доб доба лъураб мехалца, всё равно точ-точ доб гамачӀ доба щулалъидухъ букӀунарелъухъо. Гъодила аварагас гъоба лъураб мехалца цо херав чи, Недждалдаса херав чияс абунила, жив инин цоги гамачӀ босе, гьадин гъоба гъоб щелалда гьоркьоб къазабизеха гамачӀ доба чӀезе гъоб щула букӀине. Абунила Недждалдаса херав чияс. ГӀаббасица абунила, мун унге. Инеги ун жинца кьелин аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасухъе, гьеб доба чӀегӀераб гамачӀ щула гьабизе жуха. Цинги ццин бахъана Недждалдаса херав чияс, гъосги абуна цинги, гӀажаиблъила гӀадамазул, хириял гӀадамал ругила, гӀакълу бугелги ругила, боцӀимал бугелги ругила, абулаго гьаз боцӀимал бугелги ругила, амма гьитӀихӀинав аварагас бицуна хаванчи, гьитӀихӀинав 35 сон арав чилъа авараг, гьитӀихӀинав аварагас бицараб жоялдаги божун гьесда нахъе рилълъун ругила, жиндир я боцӀимал гьечӀев, мискинав аварагасда нахъе жиндир соназул рахъалъ гьитӀинав гьезда нахъе рилълъун ругила. Гьал гӀажаиблъищила нужеда абун дос. Цинги гьезда нахъе рилълъинчӀо нужецаго гьабуна нужер щивасе цинги бутӀа бугила, гьенир нушала кинаб гьесда нахъе лъунариган лъанилавха. Цинги гьагъаб бакӀалъ дагьаб хутӀанила цӀидасан цоцалъ инха. Дагьал хутӀанила цоцалъ ине, гьаниб абулеб цинги гъоб Недждалдаса херав чи, илбис вукӀанила. Гьав херав чиха цӀидасан гъужу щиб гъоба гьабулавгиха. Гьебго цогиги именно Недждалдаса херав чиясул сураталда илбис бачӀана, гьебго Къурайшияхъе уже аварагасул авараглъиги кьун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Маккаялда вугеб мехалъ гъобго гъолов жидерго гъоб мушавара гьабизе гъо ракӀарулел, Дару Надватил абураб гъоб Къурайшияв ракӀарараб мехалъ, гьагъаб бакӀалъе авараг чӀвазе хӀукму гьабулеб мехалъ, кин гъов чӀвазе лъаларгун ккараб мехалъ, херав чиясул сипаталда вачӀана гьединанго раб именно Недждалдаса херав чиясул сураталда илбис гъобе, гъолъ малъана гъозде, щибаб къабилаялъул цо-цо гӀолохъанчи вачейила, цадахъ цинги аварагасдаги нужеца хучби чӀвайилаха, цинги гъоб би биххулила, лъида рецӀел босе ккол, лъидаса босе цинги кӀоларилаха кинабго босе. Гьебги бачӀана, гьанибги лаб жо абулев вукӀарав, цинги гьагъав Недждалдаса гъов херав чиясул именно вугила илбисха. Гьанже гьаниб бицун абго именно Недждалдаса щай. Херав чи илбис Недждалдаса вугев щай гурелъул, хӀадисалда бачӀун бугила щибила. Неджд, гьеб шагьар, гьенисан бачӀине буго, къватӀибе баккизе буго щветӀаналъул лълъар. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абураб мехалъ: «Аллагьумма барик лана фи Шамина ва фи Яманина». БетӀергьан Аллагь, нижер Шамалдаги Йеменалдаги баракат лъе. Аварагас абураб мехалъ гӀарабияц гъоз абунила, Недждалдаги лъейила, абейила, я Бичасул авараг. ЦӀидасан абун аварагас: «Аллагьумма барик лана фи Шамина ва фи Яманина». БетӀергьан Аллагь, Шамалдаги Йеменалдаги баракат лъе, Недждила абичӀила. Цинги абуна хадубги: «Гьунака аззалазилу вал фитан». Гьенисан раккизе руго къватӀире питнаби. «Ва фигьа ятӀлагӀу къарну шайтӀан», гьеб Недждалдасан баккизе руго къватӀибе щветӀаналъул лълъарги. Гьелъ вакканила гъов херав чи, именно Недждалдаса херав чи сураталда илбисха. Гьединаб щиб кканила гьеб гьелъул баялъул. Гьанчи рорхана хетла, рорхана къадал, уже цӀикӀкӀинабизе букӀинаха, 18, ай, кӀиго нухалъ цӀикӀкӀана КагӀбаялъул борхалъиха. 9 зирагӀ букӀана, нилъеца абураб 9 локоталъул расстояние букӀана борхалъи, 18 гьабуна, борхат гьабуна, кӀиго нухалъ цӀикӀкӀунха. 18 гьеб букӀуха уже 8 метраги хадубги баккулеб батлаха, 18 зирагӀ. Гьеле дагьаб борхат гьабун гьаз КагӀбаги, цинги гьебго борхат гьабуна гьаб нуцӀаги гъолъул. Гьединан борхатги гьабуна, борхатги гьабун, гьединанго хамги тӀад банила гьаз гьалда, ва хамги жидерго цо хӀанчи бугеб гьадинан цо гъолъие именно букӀараб хам гуребила, гъоб жидерго чухъаби хам цоцазда бацӀцӀинеги бацӀцӀун, гьадинан ретӀанила гъозда хамха КагӀба рукъалда. Гьанчи гьаб, гьалаб ункъабилеб нух бугила гьаб гьадинан гьаб КагӀба рукъ бала гьаз. Бих-биххунги букӀун гьаб бугила ункъабилеб нух. ТӀоцебесеб именно гьаб КагӀба рукъ букӀараб бакӀалъ КагӀба банила малаикзабаца, кӀиявлеб Адам авараг алжаналдаса ракьалде витӀараб мехаца, Адам аварагас банила, лъабабилеб Ибрагьим аварагас банила, гьеб нилъеда лъалаха Ибрагьим аварагас тӀоцебе теда хавзуба, ункъабилеб банила гъущу гьаб. Гьазха, Къурайшияца банила ункъабилебха. Гьанже гьеб жибго Маккаялъул гӀемерал хиралъаб рукӀиналъул цаниб цо дагьаб къокъабун бициналъулги. БетӀергьан Аллагьасул гьаб хал, гьаб кинабго зобал ракьалги щибниги Аллагьас бижинелде, БетӀергьан Аллагьасул гӀарш букӀанила лъеда тӀад. Гъоб лъеда тӀад букӀараб гӀарш гъоб сородизе лъугьанила. БетӀергьан Аллагьацинги гъоб гӀаршалда хъванила цинги «Ла илагьа иллаллагь, МухӀаммад расулуллагь»ила. Гъода хъванила гӀаршалда. Гъоб гӀарш гӀодове биччанила. БетӀергьан Аллагьасда цинги зобал ракьал рижине бокьараб мехаца, БетӀергьан Аллагьас гъоб лъеде тӀаде гьури биччанила. Гьуриги биччан гъоб лъим багъаризабунила гъоб гьороца. Гъоб багъарараб мехаца борханила зодибе гъодаса пар, накъха. Гъодаса гъоб пар борханила, гьалаб именно паралдасан БетӀергьан Аллагьас рижанила зобал. Хадуб зобал рижанила цин гьагъаб. Цинги БетӀергьан Аллагьас именно лъим гурони букӀинчӀо, гьагъаб лъим букӀараб бакӀалъ, именно лаб КагӀба, лаб нилъер Макка бугеб бакӀалъха, Именно гьаб точка КагӀба бугеб бакӀалъа БетӀергьан Аллагь тӀаса лъин инабунила. Къванила, ай ракьалъ лъугьанила ва именно тӀоцебила КагӀба бугеб бакӀ, БетӀергьан Аллагьасха. Гьединан ракьалъул тӀоцебецинги къватӀибе баккараб бакӀ именно леб КагӀба бугила. КагӀба бугила, хадубги цинги гъоб лъин букӀараб, киса-кибего букӀараб лъин БетӀергьан Аллагьас гьеб тӀоцебе гьебги бакъвазабун, цинги гьединго ракь тӀибитӀанила киса-кибего хал. Ракь гьадин цӀан битӀараб жеги мугӀрулги цоги-цоги жоги букӀинчӀеб ракь букӀанила. Хадуб БетӀергьан Аллагьас хадуб уже, Къуръандаги Аллагь дужулго гьагъаб, кӀиго къоялда жаниб зобалги рижана, кӀиго къоялда жаниб ракьалги рижана, хадубцинги Аллагьго дахӀагьайила. ДахӀагьайила зоб гьаб ракь бижана, цӀан битӀараб хал. Хадуб уже гургинаб гьабуна БетӀергьан Аллагьас гьаб дуниял, мугӀрулги кинабго бижана. Гъобги гъолъие кканила, гъоб цӀан битӀун, битӀа ракь букӀараб мехалъ гъоб рахӀатго гьадинал ракьги кканила щущузе, гьалаклъизеха. Гьецин гъоб чӀезеялъе гӀоло гъоб нилъеца цо гьадин лъолел гъужал гӀадиланха рижанила гьал колал гӀадилан рижанила мугӀру, гъол ракь чӀезе. Гьединцинги рохьал, цинги кӀкӀалал, гӀорал кинабго жо гьединаб бижанила. Амма тӀоцебе бижараб точка гьеле гьеб КагӀба рукъ бугила. Аллагьго БетӀергьан Аллагьас гьадинаб бижанила гьанибха. Гьединан гьеб ункъабилеб нух букӀанила къурайшиязул гьаб КагӀба рукъ цӀи гьабула. Гьанчи гъобго Ибрагьимил макъамги чӀегӀераб гамачӀги гьагъабго алжаналдаса гӀодове рещтӀунеб мехалъ Адам аварагас цадахъ рачӀараб жо кӀиявго. Гьадаб алжаналда жанир рукӀарал гъол багьаял ганчӀалдаса ганчӀал ругила гъол, цо риваяталда абулеб буго, гъоб чӀегӀераб гамачӀ кодоб букӀараб гъоб Адам авараг гъоб жинцаго кванараб жоялъухъ ракӀги бухӀун, гъоб кванараб гъветӀ хабихъ алжаналда жаниб гӀодун, гъоб чӀегӀераб букӀинчӀелъул гамачӀ аб хъахӀаб, гъолда рацӀцӀунанила Адам аварагас гъол магӀаби. ГӀемер гъосул магӀаби рацӀцӀун чӀегӀерлъанила. Цин цоги ругоха жибго гъоб чӀегӀераб гамачӀги алжаналда жаниб, гъоб Адам аварагасда хадуб вакилги гьабун, Адам аварагасда гъоб пихъ кваназе тунгутӀизе вакил гьавурав малаик вукӀанила. Гъобцин Адам аварагас гъоб рикӀкӀалъараб мехалъ, гъобцин Адам аварагас пихъ кванан батараб мехалъ БетӀергьан Аллагь балагьанила, гъоб малаикасухъ гьадин ганчӀилъи сверанила. Гьелъ бугоцин хӀадисалдаги аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, къиямасеб къоялъ гъоб гамачӀ гъолъул кӀалги, квералги, хӀатӀалги, бералги мацӀги букӀине буго абурабха. Ай, гъолъ бицине бугоцин жиндаго хӀежалунги ха кинабго, гъолъги шафагӀат гьабизе, гъоб шафагӀат гъолъ гьабизе бугеб бакӀ бицунаб жо. Гъодинан гъоб малаикасдасан сверараб букӀиналъ. Гьабго Ибрагьимил макъам, Ибрагьимил гьагъаб след хутӀараб, гьагъабги добасаго бачӀараб букӀанила, гьагъабги ха. Цинги гьанже Ибрагьим макъамалда вукӀана Адам аварагги, гӀалайгьиссалам, гьагъав рещтӀинавунаха Индиялъул ракьалде, доб гъов рещтӀинараб мегӀерги бугила зобалалде бищун ракьалда тӀад гӀагараб мегӀер, ай бищун борхатаб мегӀерха. Зобалалде бищун гӀагараб мегӀер гьагъалъул тӀове рещтӀинавуна Адам авараг, гъобаги гъоб ганчӀида, гъоб гьаб Ибрагьим макъамалда Ибрагьим аварагас хутӀараб гӀадан следги хутӀанила абулаго гьаниб, гъоб цинги гьагъаб гъолъул кунчӀи доба бихьизеги бихьулел. Гьединаб гъоб щиб ккана, гьел дораса рачӀарал ругоха, хадуб нилъеца бициналъул Аллагь субхӀанагьу ва тагӀала. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.